makmum yang paling depan yang mengetahui tentang batalnya imam, kemudian menggantikan posisi imam. Aja malah bubar kabeh. Wong imamnya batal ya kok balen maning bae kok apa. Nah, bila makaten inilah salah satu dari apa yang disampaikan oleh Aisyah radhiyallahu an ketika ditanya oleh Ibnu Mas'ud tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. Maksudnya setiap perbuatan dan ucapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu senantiasa didasarkan kepada Al-Qur'an dan Rasulullah tidak pernah menyimpang dari kehendak apa yang ada di dalam isi Al-Qur'an. Bila makatan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ucapan-ucapanipun Kanjeng Nabi lan sikap dan perilaku serta perbuatan Nabi didadosaken sumber hukum Islam yang kedua setelah Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an bersifat mujmal. Mujmal niku nek cara bahasa seniki niku global. Sanes tafsir. Hanya beberapa hal yang berkaitan hukum saja yang tafsili, yang terperinci, tetapi dalam banyak hal ayat-ayat Al-Qur'an bersifat umum atau global. Wonten Al-Qur'an ingin Allah Subhanahu wa taala ngendikaken setiap orang yang beriman dan Islam dipun perintahkan salat ananging kaifiyah tata cara sholat bagaimana boten dipun ngendikaken dening Al-Qur'an. Terus kita saged mangertosi nek sholat sholat kudu ngadep maring kiblat, sholat kudu ngangkat tangan, sholat nek samping ngangkat tangan bersedekap dan seterusnya niku sing nyeritakaken sanes Al-Qur'an. Ananging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shollu kama raaitumuni usolli. Sholatlah kamu semuanya sebagaimana kamu melihat aku sholat. Oh, sholatnya Kanjeng Nabi mustaqbilal Ka'bah atau mustaqbilal qiblah, tawajjuhan ilallahi dhahiran wa batinan, mengangkat kedua tangan, kemudian ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud dan seterusnya. Itu semuanya dijelaskan melalui sikap dan perbuatan Nabi yang disebut dengan sunnah. Sanes hadis. Menawi hadis itu apa yang diucapkan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis lebih kepada ucapan-ucapan Nabi. Contohnya pun apa? Hadis Nabi. Waqalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam innamal a'malu binniyati. Utawa hadis sawu kula teng awal nggih wonten ing Arba'in An-Nawawi nggih wonten. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ngaten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullaha haitsu ma kunta," kata Rasulullah. Bertakwalah kamu di mana saja kamu berada. Wa atbi'is sayyi'atan hasanatan tambuha. Ikutilah setiap perbuatan jelekmu dengan perbuatan baik, tamhuha, niscaya akan menghapuskannya. Ini hadis ucapan Nabi. Dados kangge menghapus dosa-dosa kita, kejelekan-kejelekan kita, kata baginda Rasul menika dengan mengikut sertakan perbuatan baik. Tamhuha, niscaya akan menghapuskannya.
penebus dosa itu dengan amal sholih. Wa khaliqin nasa bihulukin hasanin. Yang ketiga kata Rasulullah, bergaullah kamu dengan sesama manusia bihulukin hasanin, dengan akhlak yang baik. Insya Allah kita teng pundi mawon nalika akhlak kita, pergaulan kita dengan siapapun baik, pasti kita akan dilindungi oleh yang lain, disenangi. Lawan kanu Pak Lurah apik banget lah. Besok ya dadi maning lah. Ora arep milih liyane. Ngono nek diundang Rajaban ora teka. Bebah milih. Saestu niku, Pak. Tenggen kula niku wonten kados niku. Kok diundang ora teka esuk ana pilihane bebah lah. Milih sing kenal bae, sing kepenakan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Nggih, tampun di mawon niku. Kula nggih kawit alit niku mboten nate teng griya niku. Kula lulus MTS Sanawiyah niku pun dibuang teng bapak kula. Menawi tiyang mriku nggih salebuhan nggih sama bapak kula niku asmanipun Pak Mukti Badal Koreko Naksabandia. Pusatipun teng Sokaraja. Niku saking benda saking pundi-pundi nalika tesih gesang tesih wonten bapak kula niku jamaahipun kata sanget. Seusia kali Mbah Kiai Najmuddin. Kula wit alit tamat sanawiyah dibuang teng bapak kula niku. Wajah nang omah langgur besi. Bocah kok pecicilan kae gue kon ngaji angel. Anak maring pondok bae. Kula di pondokaken 3 tahun. Pindah malih teng Pondok Wahid Hasim Jogja 6 tahun. Bar niku teng Jakarta mabur kula teng Arab Saudi teng Madinah. 6 tahun kula teng Madinah. Teng Repo kali piantun nonton India, nonton Mesir, nonton Yordan, nonton 7 negara kumpul dadi siji niku. Alhamdulillah kula mboten dinapa-napaken niku. Kanca kula dugi teng asrama Mas Bur. Dene kowe dhewekan gue. Kang Indonesia kae batirmu anu wong gede-gede kaya apa kok ora ditempilingi. Lah niku alhamdulillah kula cilik dewek niku mboten selamat. Sebab niku wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Bergaul, berakhlak, berkomunikasi dengan siapapun dengan cara-cara yang baik. Insyaallah, kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hidup di tempat yang begitu gersang tandus kaum jahiliyah, yang kita kenal dengan begitu kasarnya orang sana. Rasulullah bisa kemudian diterima dengan sambutan yang luar biasa karena prinsipnya dengan akhlak. Maka pantas kalau Aisyah radhiyallahu an ditanya oleh Ibnu Mas'ud, ya Aisyah ma akhlaqur Rasul? Faqalat, kemudian Aisyah menjawab akhlaqur Rasul ay Al-Qur'an. Ingkang nomor kali akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun. Beliau adalah orang yang berpaling atau meninggalkan 'anil lahwi, dari segala macam jenis permainan. Permainan apa saja, apakah dalam bentuk sima'i, kadang-kadang kan nonton laras sing kupingnya disumpel bae niku. Anten apa badan? Kupingnya kan disumpel bae dene. Anak kabele ngene niku. Kalau juga-juga ditakoni meneng bae. Ajane bocah kentir kok ya. Wonten niku, nggih. Musikan mawon ngantek. Wa 'anil lahwi mu'ridun. Atau permainan dalam bentuk tabiki. Tabiki niku nggih ya ana orkes delong orkes, ana ebek delong ebek, malah dadi tukang ebek niku.
wa anillahi rasul. Nabi Allah Muhammad niku tidak mau seperti itu niku. Ya permainan tapi maksudnya permainan yang menyebabkan lupa dan lalai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila pantes nek kiai-kiai zaman biyen nggih putra-putrane niku jan kenceng banget ulinya tenggi. Nek ngerti anake nonton bali disabeti Pak. Niku zamane bapak kula niku. Zamane bapak kula niku kenceng banget. Kowe Kang Ndi wis nonton ya, konangan bisa beti. Nah, ternyata mengamalkan Quran surat Al-Mu'minun, akhlak Rasul. Sehingga nonton kemudian sampai sholatnya lupa dan lain sebagainya. Nah oleh sebab itu mari kita semuanya mengikuti akhlak baginda Rasulullah. Kita boleh menikmati keindahan dunia, tetapi jangan sampai dunia menjadi alat kita menjadi lupa ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kapan kita harus ke masjid, kapan kita harus semakin menambah amal ibadah kita. Tidak hanya sebatas sholat 5 waktu, tetapi sempatkan malam untuk bangun qiyamul lail. Maka di dalam hadis Rasulullah SAW dipun ngendikaken nalika Kanjeng Nabi SAW dipun tangleti ya Rasulullah, doa waktu doa yang mustajab, waktu doa yang didengar oleh Allah Subhanahu wa taala niku wektalipun niku waktu ingkang pripun niku Kanjeng Nabi. Waqal, kemudian Rasulullah SAW menjawab, fi akhiris sulusil laili, kata Rasulullah, doa yang paling mudah didengar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala atau yang mustajabah itu doa yang dipanjatkan fi akhiris sulusil laili, di akhir sepertiga malam. Jam penten niku kira-kira niku akhir sepertiga malam, jam 3 nggih, jam 2.30 atau jam 3.00. Nah jam-jam ingkang niku Kanjeng Nabi Muhammad senantiasa melaksanakan doa dengan melaksanakan qiyamul lail nggih menika salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, dan pada pertengahan malam bertahajudlah kamu nafilatan lak sebagai ibadah tambahan kepadamu, ibadah tambahan yang fungsinya adalah untuk menyempurnakan nilai pahala yang kita laksanakan ketika kita sholat fardu atau sholat wajib. Jadi sholat niku Bapak Ibu nggih, ya kan, sholat maghrib, sholat isya, sholat subuh, sholat duhur, sholat asar niku nilai pahalane niku benten-benten. Oh sholat maghrib mau aku khusyuk banget, apa sing diwaca kawit awal takbiratul ihram tekan akhir aku anu kemutan kabeh, nilainya 100. Sholat isya Allahu Akbar kangat pindo, ya Allah kayak Pak Lurah ngomong esuk arep ana pembagian sembako. Pikirane atine salate indang kemutan Yesus tekane sing gasik apa ya. Nggih, begitu rampung salat ditulis nang Gusti Allah 80 kemutan sembako.
Mangke malih salat subuh Allahu Akbar sebab Pak Kiai ne uli munggah kesuwen pujiane wis ngantekan 40 menit. Begitu salat subuh Kiai kok kaya gue ya. Atine pikirane malah ngomong Kiai niku kaya gue dadi Kiai. Nakane beake liyane. Saestu kados niku mbok. Temenan wong kula kadang-kadang kaya gue Pak. Teng masjid kula ngajengi omah persis masjid Ageng niku masjid Isma. Niku sing imami kamas kula niku nek suwe banget ora munggah-munggah be kula kesuh Pak. Niku saestu niku salat ya nang gundel. Wong kok delaper temen dari kiai ya kaya gue. Nggih selama salat isine kok. Lah mila begitu rampung dinilai nang Gusti Allah salate sawida. Nggih napa nggih? Nggih niku. Lah oleh sebab itu kata Rasulullah, kemudian laksanakanlah sholat-sholat sunat nafilatallah sebagai ibadah tambahan untukmu, untuk menyempurnakan nembel lah carane niku nggih nilai pahala sing wingi dilaksanakan isi kurang. Mila Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan sholat tahajud. Karena bagi Rasulullah sholat tahajud itu wajib. Faminal laili fatahajjad, maka hendaklah kamu bertahajud. Ning Rasulullah tidak mau berjamaah. Sholat tahajud diambekan teng dalem. Kenging napa Kanjeng Nabi mboten kersa teng masjid mboten jamaah. Mbok-mbok sahabat pada melu, engko malah diarani wajib, malah dijadikan sebuah tradisi bahwa sholat qiyamul lail kuwi wajib jamaah. Niku maksudnya niku ngaten. Untuk saya wajib. Mila Aisyah nate protes. Suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidur bersama-sama istrinya Aisyah radhiyallahu an, nalika mapan sareng, di pertengahan malam di akhir sulusul lail, Aisyah bangun dari tidurnya, ternyata suaminya sudah tidak ada lagi di dekapannya. Ibu-ibu nate kados niku Bu. Jenengan mau niku ajeng sare bareng kali bapake. Bengi-bengi kok dening kudu bapake ki bantal guling. Bapake pindah maring endi digoleti. Hah? Tang pundi? Paliwane dideleng bapake digolet kok nang patrol. Apa ndeleng bal niku kesuh jenengan kawong jan sebel banget aku anu kepengin kaya miyen jere di pengantin anyar. Nah Aisyah seorang wanita pun merasa cemburu nalika dia bangun di akhir pertengahan di akhir malam niku garwanipun inggih menika Kanjeng Nabi mboten nonton. Mila nalika semakne niku tangan Aisyah mencari-cari Rasulullah, mencari suaminya, akhirnya kesenggol dene ngonten iki garwa kula niku ditingali dirubaken lampune kalingane Kanjeng Nabi saweg nindakaken salat sunat tahajud. Begitu sudah selesai melaksanakan sholat, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam satrasipun dipun protes dening Aisyah. Ya Rasulullah, Aisyah niku menawi manggil dateng garwanipun niku nak mboten nate asmane mboten kados tiyang nyakra jenengane Ahmad Tobingi manggile Mad Boy. Yang berkata ya Rasulullah anta abdan muhtaran qad wa'adahu Allahul jannah limadha tusalla fi kulli lail.
Kamu adalah hamba yang terpilih yang Allah sudah menjanjikan kamu surga. Kenapa setiap malam kamu aku tinggalkan untuk melaksanakan sholat qiyamul lail? Jawabipun Kanjeng Nabi gampang, singkat, padat, jelas. Napa jawabipun? Afala abdan syakuran. Apakah aku ki ora uli? Apa aku ora uli? Jare Kanjeng Nabi, nek aku kiye dadi hambane Gusti Allah sing gelem syukur maring Gusti Allah. Afala abdan syakuran. Apakah tidak boleh saya bersyukur kepada Allah? Cara bersyukurnya Nabi Muhammad kepada Allah yaitu dengan melaksanakan sholat. Mila mangkaten monggolah Bapak Ibu sedaya wonten ing peringatan Isra lan Mi'rajipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing paling pokok nggih menika kita memperbaiki ibadah kita, khususnya yang berkaitan dengan masalah sholat. Sing dereng sregep, dereng seneng teng musala Miftahul Jannah, mbok-mbok ngisuk bar pengajian iki dadi seneng. Lah aku anu ora seneng marang imam sinaosa mboten seneng teng imame minimal kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban, yang ngrungokaken lah mustami mana pengajian tekan hariane boten pati cocok ya wong kadang-kadang kados niku tenggen kula mawon lateng salebu teng nyakar wong kula anu teng ajeng masjid persis niku wonten lingkungan niku malah tesis derek kula. Yuk deneng ora tau marang masjid sih. Lah mengpeboh imame kaya kae. Niku saestu niku. Niku peda nek ngimami alon niku. No kamas kula memang anu wong alon niku. Ya tapi nek konten kegiatan-kegiatan nggih derek. Au muhibban, atau paling tidak ya muhibban niku senang cinta. Nalika wonten napa-napa kegiatan ya turun sareng-sareng untuk meramaikan masjid atau mushola. Wala takun khomisan fatahlik, lan ojo pisan-pisan sira dadi wong sing kang nomor gangsal wis ora seneng ora ngalim bareng masjid ora gelem mulang ora gelem seneng ya ora fatahlik, maka engkau akan menjadi binasa wong sing rugi. Yang terakhir niki pun dangu Bapak Ibu nggih menawi dipun terasaken niku nggih mangke dugi dalu walladzina hum lizzakati fa'ilun. Kata Aisyah ketika ditanya oleh Ibnu Mas'ud tentang akhlak Rasul, walladzina hum lizzakati fa'ilun, yaitu orang-orang yang beriman ya yang senantiasa menunaikan zakat. Zakat niku napa sih? Zaku amwalakum bizakah, kata Rasulullah. Bersihkan hartamu dengan zakat. Jadi zakat itu fungsinya salah satunya adalah untuk membersihkan harta. Jadi harta yang kita miliki dengan cara yang berbagai macam cara mendapatkannya tidak menutup kemungkinan itu ada harta-harta yang kita dapatkan dengan cara-cara yang kurang baik. Apakah itu subhan atau barangkali haram atau hal-hal yang memang Allah tidak menghendaki cara-cara seperti itu, kok kemudian diterima oleh kita, maka kata Allah keluarkan, kembalikan sebagian hartamu itu yang kamu miliki. Zaku amwalakum bisakah,
untuk mensucikan kamu. Tapi nek dipikir-pikir nggih nggih. Wong kula mawon ngraosaken niku kados niku. Nggih. Kae aku wingi kayane mandan ora jujur kae lho. Tah wis disak lah. Nah. Kae wingi aku kayane anu jane udah nggo aku tapi kok pegawan aku ya. Lah wis men lah. Nah, nopo malih yang berprofesi sebagai pedagang. Ya ngapunten mbok pilih teng mriki wonten pedagang nggih. Kula mboten saweg niku istilah ngelek-ngelekaken mboten. Niku ngendikane Imam An-Nawawi niku sejelek-jeleknya tempat itu adalah pasar. Saya lek-lek nggon niku pasar, Bu. Tapi ibu-ibu seneng banget teng pasar, Mbak, Bu. Padahal gue elek-elek nggon. Terus Imam Nawawi niku. Kenapa? Sebab disitulah setan mentancapkan benderanya. Jadi nek golek setan nang pasar, Bu, akeh banget niku. Biasanya pedagang itu menjual barang yang sedang dijual oleh tetangganya. Jenengan marang pasar, anak kios takon, "Yo atuku lengak, anak ora?" Pas mesti niku jawabe wonten. Senajan dheweke mboten nonton teng kiose, dia pasti menjawabnya, "Anak kok tejana kok." Alingane teng kiose ki ambeke mboten ten mlayu maring sebelah. Nggih. Jiot ora ngomong ora apa didol. Ditambahi regane. Niku. Menjual barang yang sedang dijual oleh tetangganya. Niku mboten angsal niku nek cara teng hadis niku. Tapi nek ngomong anu ora nana lho sing tuku ngesuk bebeh maring warung duwe lah warung ora lengkap jijih ditakoni banyu langka-langka ngesuk pindah bae. Nah tunggal ingkang nomor kali kenapa para pedagang itu kebanyakan menipu, mohon maaf nggih. Jenengan jajal kapan-kapan tumbas rasukan teng LB nggih. Teng mriku mboten asal dinyang, Mbok. Nggih napa nggih? Lambi kaya iki regane 150. Begitu arep dibayar maring kasir dinyang malah domai. Sampan wong desa ya tuku lambi kok menyang. Padahal kata Rasulullah jual beli itu harus antarodin, saling ridho. Ada proses tawar menawar. Tapi ternyata sing duwe toko niku memaksa pembeli mau tidak mau harus dibayar sesuai dengan keinginan saya selaku penjual. Ini napa nggih? Nggih. Kula tumbas jas kados niki teng LB. Regane 1 sek.